이버블 50 데이 50입니다. 자, 100일의 도전의 마지막 날입니다. 상 정상까지 딱 한 걸음 남았어요. 마지막 한 걸음 힘차게 디뎌봅니다. 자, 웜업부터 들어갈게요. 보폭을 조금 넓게 하시고요. 바르게 서주세요. 몸을 옆으로 돌려주면서 두 손은 머리 위로 쭉 시원하게 올려줍니다. 팔과 다리, 옆구리, 등까지 시원하게 움직여주세요. 두 손을 머리 위로 뻗어서 잡아주세요. 옆구리를 쭉 늘려줍니다. 이번에는 다리를 넓게 벌리시고요. 무릎에 손을 짚어줍니다. 앞으로 한쪽씩 어깨를 쭉 밀어주세요. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. 보폭은 그대로 두시고 바닥에 두 손을 짚어봅니다. 몸을 조금 늘려준 후에 이번에는 상체를 트위스트하면서 손끝으로 반대 발끝을 터치해줍니다. 다리가 뻣뻣하신 분들은 무릎을 살짝씩 굽혀가며 해주셔도 괜찮아요. 일어나시고요. 이번에는 쪼그려 앉아줄게요. 팔꿈치를 무릎 안쪽에 두시고요. 바깥쪽으로 밀어줍니다. 몸의 무게를 좌우로 옮겨가면서 발목과 골반을 풀어줍니다. 천천히 일어나 주세요. 이번에는 손을 좌우로 넓게 올려주면서 뛰지 않는 점핑잭 해줄게요. 다리 하나를 뒤로 깊게 보내시고요. 손은 위로 쭉 뻗어줍니다. 골반은 틀어지지 않게 골반 양쪽이 항상 앞으로 향하게 해주세요. I don't think that I'm being that selfish right now. You said yourself you'd be breaking every vow. 팔을 가슴 쪽으로 당겨줄게요. 어깨가 올라가지 않게 유의하면서 시원하게 늘려줍니다. 반대쪽 할게요. 등까지 시원해지게 당겨줍니다. 팔꿈치를 아래로 밀어줄게요. 이번에는 반대쪽도 똑같이 밀어줍니다. 목을 살짝 풀어봅니다. 앞으로 반원을 그리면서 좌우로 움직여주세요. 어깨를 이용해서 팔을 크게 뒤로 돌려주세요. 앞으로도 크게 원을 그리면서 돌려줍니다.
웜업은 끝이 났습니다. 곧 본 운동 들어갈게요. 엉덩이 근육을 깨워주는 동작들 몇 개 하고 들어갈게요. 의자나 벽을 잡아서 자세를 안정시켜주세요. 엉덩이와 허벅지의 힘을 이용해서 다리를 뒤로 들어 올려줍니다. 너무 과하게 뒤로 차 올리면 근육에 힘이 빠져버릴 수가 있어요. 다리 올렸을 때 근육에 느낌이 오는 지점까지만 올리시고요. 스퀴즈 해준 상태로 근육의 텐션을 유지한 채로 천천히 내려옵니다. 발을 뒤로 찰 때 후 하고 숨을 내쉬고요. 내려올 때 들이마십니다. 가난한 날 생각해 시간은 흘러 이젠 여기까지 Feels better that we're on a separate ways Our memories faded Sometimes I think of you 너 없이 뭔가 좀 공허해 난 날이 무뎌지는 그 감각에 어느새 집중돼 Lost but prefer not to be found 이번에는 옆 엉덩이 근육을 깨워볼게요. 의자나 바닥에 앉아주시고요. 복부에 힘 넣으시고 상체는 바르게 세워준 상태로 한 다리씩 바깥쪽으로 밀어줍니다. 벌릴 때는 힘있게 그리고 돌아올 때는 밴드의 힘을 느끼면서 천천히 돌아옵니다. 순식간에 지나갈 시간 그냥 what's up 후회할 순 없어 어지러워 외정 여러 마음들 흩어져 난 돌아가면서 기억이 하나 두 gang 없어져 그래도 남아있을걸 너가 말들 난 안 잊을래 Pretend I'm fine alone but then that would just make me feel like I don't know Thinking about the way we just why Thinking about the way we yeah 와이드 스쿼트 할게요. 다리를 넉넉하게 벌려주시고요. 상체는 뒤로도 앞으로도 꺾지 마시고요. 코어에 힘주면서 중립을 단단하게 유지해주세요. 덤벨은 양손에 잡으시고 가운데 아래로 늘어뜨려주세요. 지난달의 가블리 스쿼트는 상체까지 개입이 되어서 조금 더 전신 운동에 가까웠는데요. 이번에는 하체에 조금 더 집중이 됩니다. 스쿼트는 항상 힘주면서 일어날 때 숨을 후 내쉬는 거예요. Keep it up one more minute Keep it up, you're so great Standing, talking You got me checkmate No one's watching or nothing I have cleared out the room Also that you can get to be the big spoon Ooh, cut on me blue Take me to the edges of you 두 번째 세트 진행할게요. 1편에서 이미 설명을 다 드렸는데요. 무릎은 항상 발끝이 향한 방향대로 벌어지면서 움직여주는 거예요. 가운데로 몰리는 순간에 바로 무릎에 무리가 갑니다. 그리고 일어날 때는 무릎을 편다고 생각하시지 마시고요. 발바닥으로 바닥을 강하게 밀어주면서 엉덩이를 올려준다고 생각하면서 움직여보세요. 그러면 엉덩이가 더 잘 사용될 거예요.
번째 세트 진행합니다. 제가 영상에서 보시면은 몸을 끝까지 올라오진 않았죠? 너무 끝까지 서버릴 때 엉덩이에 텐션이 풀리는 경우가 많아요. 그럼 운동 효과가 그때 떨어집니다. 이번 세트는 엉덩이에 힘이 들어가는 걸 느끼면서 처음부터 끝날 때까지 엉덩이 근육의 텐션을 풀지 말고 한번 진행해 볼게요. 엉덩이에 주사 맞은 것처럼 얼얼한 느낌이 올 수도 있어요. Just of you. Every little inch of my skin, baby, I will let you in. Cuddle me blue. Take me to the edges of you. 이번에는 킥스탠드 데드리프트 하겠습니다. 무릎부터 아래 정강이 부분은 수직을 유지해 주시고요. 엉덩이를 살짝 뒤로 보내줍니다. 1편에서 데드리프트 첫 자세처럼 힙힌지를 조금 접고 서주는 거예요. 그 상태에서 한 다리를 살짝 뒤로 보내주는데요. 무게는 앞에 디디고 있는 다리에 그대로 두시고요. 뒤로 보낸 다리는 발끝만 바닥에 디뎌서 균형을 잡아주세요. 그리고 덤벨 2개를 다리에 가까이 한 채로 아래로 늘어뜨려 주시고요. 그대로 힙힌지를 접어주면서 엉덩이를 뒤로 보내주세요. 상체는 바닥과 수평에 가깝게 골반을 중심으로 반으로 접히는 거예요. 그리고 앞에 디디고 있는 발 바닥으로 바닥을 쭉 밀어주면서 일어나는 거예요. 일어나면서 숨은 내쉽니다. 두 번째 세트 하겠습니다. 첫 시작 자세를 제대로 잡은 상태에서 움직일 때는 딱 2가지만 생각하시면 돼요. 앞에 디딘 발 바닥으로 바닥을 밀어주는 그 느낌 하고요. 그리고 앞에 디딘 다리에 엉덩이가 늘어나고 수축하는 느낌. 그 2가지만 생각하시고 다른 부위 생각은 지워버리세요. 그러면 집중이 훨씬 잘 되실 거예요. 햄스트링이 많이 당기시는 분들은 조금 더 천천히 하시고요. 내려갈 수 있는 정도까지만 숙여줍니다. 덤벨이 무릎 조금 아래까지만 내려가도 괜찮아요. 세 번째 세트 하겠습니다. 지금 하시고 계시는 킥스탠드 데드리프트는 한 다리씩 운동을 해주기 때문에 좌우 불균형이 있으신 분들에게 아주 좋아요. 좌우 불균형이 있으신 분들은 덤벨 운동 하실 때 항상 평소에 약한 쪽 팔이나 다리를 먼저 시행해 주시는 게 좋아요. 약한 쪽 다리로 최선을 다해서 운동을 해주시고 반대쪽 다리를 할 때는 힘이 좀 남아있더라도 약한 쪽이 감당할 수 있었던 그 횟수만큼만 해주는 거예요. 그럼 점점 운동에 나가면서 힘의 밸런스가 지켜지고요. 균형 있게 발달하게 됩니다. Something to save us, close but we're strangers, feel like we're far apart. I'm stripping down new, I'm stripping down new.
inside myself. I swear to never talk. 아직 몇 동작 안 했지만 지금쯤 땀이 좀 나실 거예요. 이번에는 매트에 옆으로 몸을 대고 누워주세요. 다리는 굽혀서 발꿈치가 서로 만나게 해주시고요. 위쪽 무릎을 힘있게 벌려줍니다. 그리고 근육의 텐션을 느끼면서 천천히 다시 돌아와 주세요. 운동 초기에는 근육을 사용하고 있어도 좀처럼 엉덩이 움직임이 안 느껴지시는 분들이 있어요. 그럴 때는 손으로 운동하고 있는 부위를 살짝 눌러보고 만져보면서 동작해보세요. 그리고 호흡은 벌릴 때 숨을 내쉬고 오므릴 때 들이마십니다. Take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Mean words and your evil ways can make the strongest person break. You made me feel less than small. You tore me like a wrecking ball. You hit like an earthquake. There's no room for one mistake. 반대쪽 다리 진행할게요. 평소 의자에 오래 앉아서 일하시는 분들은 사실 엉덩이 근육이 굉장히 약해져 있어요. 그래서 운동을 오래 하더라도 근육점을 느끼기까지는 시간이 오래 걸리는 경우가 아주 많습니다. 내 머리와 근육이 커뮤니케이션을 잘해야 근육이 더 잘 사용이 되고 발달이 되니까 운동하실 때 손가락이나 손바닥으로 운동되는 부위를 살짝 만져보시면서 진행해 주시면 조금 도움이 될 거예요. Being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. You came with darkness, now I'm turning toward the light. You can patch this up, I want you out of sight. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Take your brokenness and go. 이번에는 닐링 스쿼트 하겠습니다. 무릎을 살짝 벌린 채로 무릎 꿇고 앉아주세요. 허리는 편 상태를 유지해 주시고요. 덤벨 하나를 할 경우에는 가블렛 스쿼트 할 때처럼 덤벨 머리를 손으로 받친 채로 가슴에 붙여서 잡아주시고요. 덤벨 2개를 하시는 분들은 어깨에 올려주시면 돼요. 엉덩이의 힘을 이용해서 상체를 올려주시고요. 끝 지점에서는 엉덩이를 쪼아줍니다. 그리고 그 긴장감을 유지한 채로 안정된 상태로 천천히 엉덩이가 종아리에 닿을 때까지 내려가 주세요. 그리고 다시 힘있게 올라가는 거예요. 호흡은 올라갈 때 숨을 훅 내쉬고요. 내려올 때 들이마십니다. Make you mine. I don't really care about love. I don't really care about happy ever afters. Something about you gives me hope. Something about you, yeah. When the sun goes down and the night skies fall. 두 번째 세트 할게요. 닐링 스쿼트는 무릎이 고정된 상태에서 진행되기 때문에 자세가 좀 안정이 되고요. 무릎에도 무리가 안 가요. 그리고 서서 하는 스쿼트보다 중압감이 적기 때문에 꽤 무거운 무게로도 할 수 있습니다. 엉덩이와 복부는 물론이고 척추 기립근까지 운동이 되는데요. 센터에서 운동하실 때는 스미스 머신이나 일반 바벨로 좀 무겁게 해주시는 것도 좋아요. City dancing through the night, but I'm not there. You've got me soaring in the clouds. And as the ocean is surrounding me, baby, I'm sure we lost track of time. I don't really care about love. I don't really care about happy ever afters. Something about you gives me hope. Something. 세 번째 세트 진행할게요. 엉덩이 내려갈 때는 힙을 뒤로 빼주면서 둔근을 충분히 늘려주시고요. 올라갈 때는 반동을 이용하시지 마시고요. 엉덩이의 힘으로 강하게 올라가 주세요. 'Cause deep inside of my wildest dreams, you'll be by my side when the sun goes Something
자, 이번에는 덤벨 내려놓고 엎드려 주세요. 무릎은 살짝 벌리시고요. 발 뒤꿈치는 붙여주세요. 밴드를 한 무릎이 안쪽으로 모이지 않게 바깥쪽으로 잘 밀어준 상태로 무릎을 들어주면서 엉덩이는 쪼아줍니다. 엉덩이 아랫부분까지 충분히 자극이 들어올 거예요. 너무 높이 들게 되면은 허리가 꺾이는 경우가 있어서 허리가 아프게 돼요. 그러니까 엉덩이 쪼일 수 있는 부분까지만 올려주시면 됩니다. 엉덩이가 단단해지는 느낌을 느끼면서 진행해주세요. I still care about us. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. 이번에는 한쪽 다리씩 올려줄 거예요. 발끝을 차주는 느낌보다는 엉덩이를 들어주는 느낌으로 진행해 주시는 거예요. 올라갔을 때는 엉덩이 쪼아주시고요. 밴드 텐션 유지한 채로 천천히 내려줍니다. Difficult dealing with emotions, but I want you to know that you'll always be on my mind, even in the hard times. I care about you. How do you move on when everything goes wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me close. 반대다리 진행할게요. 이 동작이 끝나갈 때 마지막 한두 개가 힘들어서 더 이상 못 들겠다 싶은 느낌이 들 만큼 잘 강하게 쪼아주시면서 내려오도록 하세요. 이 동작도 무릎에 부담 없이 힙업에도 효과가 있고요. 엉덩이 자극을 찾아주는 데도 아주 좋은 동작입니다. How do you move on when everything is wrong? I'm trying to find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what you said. I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. 덤벨 하나를 가슴에 붙여서 들어주세요. 한 번은 넓게 스쿼트 내려가시고 올라와서 다시 좁은 스쿼트 내려갑니다. 좌우 번갈아 가면서 진행할게요. 넓은 스쿼트를 하실 때는 깊숙이 내려가지고요. 좁은 스쿼트를 하실 때는 너무 깊이 내려가시면 허리가 안으로 말릴 수가 있으니까 허리가 안 말리는 지점까지만 내려가시면 됩니다. Hard working every day. I'm stressed out 24/7, babe. No timeouts. Wish we could fly away. You and I go to our favorite place. Oh yeah. Make special memories together. I'll be your company now and forever. I say we fly away. You and me go to our favorite place. Feeling the sun on my face in Hawaii. With you. 두 번째 세트 진행합니다. 이번에도 스쿼트하고 올라왔을 때 엉덩이 긴장을 풀지 마시고요. 그대로 다음 동작으로 연결해 보세요. 엉덩이에 자극을 지속해서 주는 거예요. 그리고 밴드를 한 무릎이 안으로 모이지 않게 바깥쪽으로 잘 밀어주면서 진행해 줍니다. To put my mind at ease. No cares. You wanna come with me? Me and you go to our favorite tree. Are you ready now? We jump on a plane now. We're taking away. Yeah, we're taking away. Don't hesitate now. We're taking away. Yeah, we're taking away. We'll never come down. We're going away. Yeah, we're going away. You and me. Feeling the sun on my face in Hawaii. With you, Hawaii. With you, Hawaii. With you, Hawaii.
이번에는 팔꿈치 대고 하는 동키킥 할게요. 일반 테이블탑으로 할 때보다 다리를 위로 더 들어주기가 수월하실 거예요. 그런데 허리가 꺾이지 않도록 복부에 힘을 단단히 주셔야 됩니다. 그리고 엉덩이와 허벅지 힘으로 들어 올려주시고 최고점에서는 근육을 쪼아주고 잠시 멈췄다가 천천히 내려줍니다. Occasionally I need to breathe. Stop me for a second, I got needs. Occasionally I set them free. Don't hold me back now, I'm in the lead. This particle life, this particle life. What a time to be alive. Lately I've been dancing on my own so bravely. Steady steps on the ground, hate me, but I ain't never coming down, never coming down. Cause lately 반대다리 할게요. 다리를 들어 올릴 때 골반이 따라가면서 삐뚤어지지 않게 골반 양끝은 바닥을 향하도록 해주세요. 생활 속에서 우리가 몸의 좌우 중에서 한쪽을 더 많이 사용하는 경우가 많죠. 그래서 몸의 좌우가 불균형한 경우가 많은데요. 엉덩이도 한쪽이 다른 쪽보다 자극이 더 잘 오는 경우가 많아요. 두 발로 디디는 운동을 할 때는 무의식적으로 강한 다리를 더 많이 사용하게 되는데요. 그런 분들은 이렇게 한쪽씩 해주는 운동을 해주시면 도움이 많이 됩니다. about some stupid thing I overheard. I never built a wall, shut it all down. But now it's even made of concrete. This particle life, this particle life. What a time to be alive. Lately, I've been dancing on my own so bravely. Steady steps on the ground, hate me, but I ain't never coming down, never coming down. Cause lately, I've been dancing on my own so bravely. 이번에는 힙 트러스트 할게요. 의자나 침대, 벤치 같은 거 위에서 해주시면 되는데요. 의자는 벽에 기대거나 매트 위에 잘 고정해주세요. 어깨를 충분히 깊게 걸쳐주시고 덤벨은 골반 위에 올려줍니다. 발바닥으로 바닥을 잘 밀어주면서 골반을 최대한 올려보세요. 끝에서 엉덩이를 강하게 쪼아주시고요. 햄스트링까지 자극이 느껴지도록 해주세요. Cause I'm getting stronger. One step away from having it all. Boyfriend, girlfriend, fancy car. You're insatiable, and that's true. You just want more. Climbing mountains, crushing your goals. But you put your happiness on hold. Still waiting to start living. You need to know you're beautiful. You're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy. Crazy, crazy. Release your control, let your body go a little crazy. 두 번째 세트 진행할게요. 힙 트러스트 하실 때는 머리를 뒤로 눕히게 되면은 엉덩이에 힘을 제대로 줄 수가 없어요. 턱은 가슴으로 좀 당겨주시고요. 명치 위로는 되도록 고정하시고 골반을 위로 올려주시면은 더 강하게 조이는 느낌을 받을 수 있을 거예요. 한 동작 한 동작 하실 때마다 강하게 엉덩이를 위로 쪼아주면서 하시면은 5-6개만 해도 이미 허벅지 뒤쪽과 엉덩이가 얼얼해지실 거예요. 제가 엉덩이 라인을 잡아주는데 하체 운동 중에서 힙 트러스트로 가장 효과를 크게 봤어요. 힘들더라도 10개 정도까지 버티면서 잘 진행해주세요. You need to know you're beautiful. You're perfect just like you are. Release your control, start to let go. Take a night off and let yourself go a little crazy. Crazy, crazy. Release your control, let your body go a little crazy. Just crazy, crazy. You're beautiful, you're perfect just like you are. Release your control, start to let go. 세 번째 세트 합니다. 힙 트러스트는 무릎에 전혀 무리가 없이 아주 무거운 무게도 들어올릴 수가 있어요. 앞벅지도 사용 안 하면서 뒷라인을 아주 탄탄하게 잡아줄 수 있는 거죠. 처음에는 자세가 어색해서 느낌이 잘 안 오더라도 뒤태를 위해서 꼭 연습하셔야 되는 동작입니다. It's so crazy,
he worried? You said he was nothing, but I know you get buried in the sorrow of us, in the sorrow of us. How did we end up here? We used to laugh so hard. When did we stop loving, babe? When did it all go too far? We don't listen when we talk. We fight fire with fire. 옆으로 누워주세요. 사이드 레그 레이즈 하겠습니다. 밴드는 무릎 바로 위로 해주시고요. 손을 길게 뻗어서 덤벨을 허벅지 위에 올려주세요. 힘있게 다리를 옆으로 올려주면서 바깥쪽 엉덩이에 자극을 느껴보십니다. 그리고 천천히 내려와 주세요. Try to connect without making a scene, but we don't listen. We don't listen when we talk. We don't listen. We don't listen when we talk. I know you have your reasons to yell at me tonight, baby. Can we see this as a lesson? Then maybe we should open up the sorrow of us, the sorrow of us. How did we end up here? We used to laugh so hard. When did we stop loving, babe? When did it all go too far? 반대쪽 진행할게요. 다리를 제외한 상체와 버티는 다리는 되도록 움직이지 않게 제자리에 유지를 해주세요. 그리고 다리를 너무 높게 들면 엉덩이 텐션이 어느 순간에 풀려져 버리니까 엉덩이 힘이 안 풀리는 지점까지만 들어주시고 살짝 멈췄다가 내려옵니다. Try to connect without making a scene, but we don't listen. We don't listen when we talk. Don't ask me to leave, 'cause I wanna stay. Don't ask me to leave, 'cause I wanna stay. We don't listen when we talk. We fight fire with fire. It's like we don't know how to talk without the flames getting higher. You hear when I hear me, yeah. Nothing else in between, yeah. Try to connect without making a scene, but we don't listen. We don't listen when we talk. 밴드를 빼고 일어나 주세요. 사이드 런지 하겠습니다. 다리는 넓게 벌리시고요. 덤벨을 하나를 들 경우에는 가슴 가까이 앉듯이 잡아주시고요. 두 개를 사용할 경우에는 어깨 양쪽에 안정되게 올려주세요. 한쪽씩 사이드 런지 내려갈 땐 무릎이 앞으로 나가는 게 아니고요. 힙힌지를 접으면서 엉덩이를 뒤로 살짝 빼주면서 앉아주는 거예요. There's no way to comprehend, no way back, no way to mend. This means we have to end. Take your brokenness and go. You're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes. Been down this road too many times. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Mean words and your evil ways can make the strongest person break. You make me feel less than small. You tore me like a wrecking ball. You hit like an earthquake. There's no room for one mistake. 두 번째 세트 할게요. 사이드 런지 하실 때 올라올 때는요. 엉덩이가 내려와 있는 쪽 그쪽 발바닥으로 바닥을 꾹 밀어주면서 엉덩이를 밀어 올려주는 거예요. 무릎을 사용하는 게 아닙니다. 엉덩이가 뒤로 빠질 때 균형이 뒤로 가서 넘어지지 않게 발 뒤꿈치로 바닥을 충분히 눌러주는 것도 잊지 마시고요. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. You came with darkness, now I'm turning toward the light. You can't patch this up, I want you out of sight. Take your brokenness and go. Baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Take your brokenness and
사이드 런지 세 번째 세트 할게요. 엉덩이 근육에 힘을 준 채로 천천히 내려갔다가 천천히 엉덩이에 힘 주면서 올라오는데요. 중간에 섰을 때 엉덩이에 힘을 풀지 말아주세요. 힘 들어간 상태로 부드럽게 연결해서 반대 방향으로 내려가 보도록 합니다. 같은 동작을 하더라도 이렇게 텐션을 안 풀고 계속 진행해주면은 근육의 피로도도 높아지고 운동도 더 제대로 됩니다. Fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can. 1,000 words ain't enough to define a body up, yeah. Got a look and she wants it bad. She's firing up that body up, yeah. You think that I want you, but nah, babe. You're one in a million, but it's not for me. I'm not into girls with a plastic trace. Don't take it too personally, yeah. My fault, my bad. The words out, but you aren't ready for it. 잘하고 계십니다. 거의 다 왔어요. 덤벨을 내려주시고요. 힙밴드는 무릎 바로 위에 해주세요. 힙힌지를 접어주면서 엉덩이 뒤로 빼주면서 엉거주춤한 자세 잡아주세요. 그 상태로 옆으로 3걸음 오리걸음 가주시고 다시 반대로 3걸음 오리걸음으로 돌아옵니다. 한 걸음씩 옮길 때마다 무릎으로 힙밴드를 충분히 밀어주면서 단단하게 움직여주세요. 뒤로 갈수록 엉덩이와 허벅지가 상당히 얼얼해질 거예요. 마지막 한 걸음까지 힘내서 해주세요. Truth, a bit confused. But there's a bunch of us out in the world who's just like me, not into you. Same. You think you the deal, you know nothing, babe. I want something real, not the custom made. I'll buy you a drink, keep you company. I'm sorry, that's all it would be. My fault, my bad. The words out, but you aren't ready for it. Show off, appearance of I got it, but I can't see through. 자, 이번에는 마무리로 복근 운동 4개 정도 할게요. 무릎을 세우시고 엉덩이를 바닥에 붙이시고 앉아주세요. 상체는 뒤로 45도 정도로 기울여 주시고요. 그러면 배에 힘이 저절로 들어가죠. 덤벨은 세워서 가슴 앞에서 두 손으로 잡아주시고 좌로 한번 우로 한번 보내주면서 러시안 트위스트 해줍니다. You got that something, baby, that I can go without, just like a poison in me. You're all that I'm about. Loving the highs, don't mind the lows. It's getting out of my control. I want that something, baby, 'cause I can go without. Mama used to tell me love ain't right if it ain't easy, but I'm in too deep to walk away from you. Papa used to tell me love should never drive you crazy, but I lose my mind if you don't get his suit. I'm addicted to your love, to your love, your love. I'm never gonna get enough. I'm a sucker for your love. 등 대고 누워주시고요. 무릎은 굽힌 채로 들어줍니다. 머리 양옆에 두 손을 두시고요. 상체를 위로 살짝 들어줍니다. 턱을 당기듯이 하면은 끝나고 목이 아플 수가 있어요. 그러니까 얼굴 전면이 천정을 향해 올라가듯이 얼굴을 들어주는 느낌으로 상체를 올려보세요. 그럼 복부가 크런치되는 느낌이 더 잘 느껴지실 거예요. 'Cause I'm never gonna get enough. Can't say I'm hurting, baby, but I don't feel too good. It's like I'm burning lately when you're not in my blood. Loving the highs, don't mind the lows. It's getting out of my control. I need your loving, baby. It's all I'm thinking of. Mama used to tell me love ain't right if it ain't easy, but I'm in too deep to walk away from you. Papa used to tell me love should never drive you crazy, but I lose my mind if you don't get his suit. I'm addicted to your love, to your love, your love. I'm never gonna get enough. I'm a sucker for your love, for your love, your love. I'm never gonna get enough. You can end it, say it's over. 이번에는 리버스 런지 하겠습니다. 많은 분들이 리버스 런지를 너무 힘들다고 하시는데요. 그만큼 운동이 많이 되는 거예요. 손바닥으로 바닥을 잘 지탱해 주시고요. 엉덩이를 위로 들어 올려줍니다. 그리고 내릴 때는 엉덩이가 쿵 떨어지면 안 되고요. 천천히 복부 느끼면서 내려주세요.
내린 다리는 앞으로 쭉 뻗어주는데요. 바닥에서 발이 가까워질수록 더 강도가 높아지는 거니까 각자에 맞게 높이를 조절해줍니다. Mama used to tell me love ain't right if it ain't easy, but I'm in too deep to walk away from you. Papa used to tell me love should never drive you crazy, but I lose my mind if you don't get it soon. I'm addicted to your love, to your love, your love. I'm never gonna get enough. I'm a sucker for your love, for your love, your love. I'm never gonna get enough. You can end it, say it's over, but I'm never going sober. I'm addicted to your love, to your love, your love. I'm never gonna get enough. I feel love. I want your love. I need your love. 'Cause I never. 드디어 마지막 동작입니다. 팔꿈치 바닥에 대고 플랭크 하겠습니다. 코어에 힘을 잘 주시고요. 엉덩이는 위로 들면 안 됩니다. 종아리와 목과 허리가 일직선이 되게 온몸이 하나의 널빤지가 된 것처럼 단단하게 유지해주세요. Thinking about the way we just watch. Thinking about the way we yeah. 잠시 멈춰서 너와 내 가난 눈말 생각해. 시간은 흘러 이젠 여기까지. Feels better that we're on a step. 물 한 잔 드시고 오세요. Our memories faded. Sometimes I one thing I know for sure. What we have is something worth fighting for. 엉덩이 뒤로 빼주면서 상체 낮춰줍니다. 허리는 펴시고요. 엉덩이에 무게가 딱 들어가게 자세 고정해주세요. 한 다리씩 뒤로 보내서 바닥 터치해주시고요. 팔은 원을 그리며 위로 시원하게 뻗어줍니다. But I like it like that. And it's so wrong, but still so strong. But I like it like that. Now I'm catching fire, 'cause you take me higher. You know you're everything that I ever desire. Every crossing borders, no taking orders. And I like it like that. Even a broken watch is right 2 times a day. I took a chance and I was right in every way. For lack of anything better for me to say. Hey, I like you like that. Yeah, I like you like that. We're up here on cloud nine. 다리 하나를 뒤로 깊게 보내주시고요. 앞에 디딘 다리 엉덩이에 무게가 들어가게 자세를 고정해주세요. 그 상태로 앞으로 손을 시원하게 뻗으면서 펀치해줍니다. 복부에 힘주시고요. 22초 하고 다리 바꿔줍니다. 펀치할 때 다리에 반동이 들어가도 좋습니다. I'm falling, but I like it like that. And it's so wrong, but still so strong. But I like it like that. Now we're catching fire, 'cause you take me higher. You know you're everything that I ever desire. Every crossing borders, no taking orders. And I like it like that. Even a broken watch is right 2 times a day. I took a chance and I was right in every way. For lack of anything better for me to say. Hey, I like you like that. Yeah, I like you like that. 무릎 높이 올려서 하인이 4번 해준 후에 제자리에서 달리기를 8번 띄워줍니다. 층간소음이 걱정되시는 분들은 제자리에서 무릎을 높게 올리면서 파워워킹 하듯이 걸어주시면 돼요. 상체가 앞으로 쏠리지 않게 코어에 힘주시고요. 속도를 최대한 높여서 진행해봅니다. Promise not to look, 'cause I got some good news for you. Unexpected surprise, now you're on the hook. Guess what, I booked a ticket for 2. I feel stressed and depressed, I feel stuck in a route. It's time we get a brand new start. So get dressed, pack your bags, feel the holiday mood. You won't believe what we're about to do.
옆으로 뛰지 않는 점핑잭 하듯이 한 걸음을 크게 가주시고요. 돌아오면서 상체를 내려서 바닥을 손으로 터치해줍니다. 바닥 터치하실 때는 스쿼트 내려갈 때처럼 무릎이 아니라 엉덩이와 허벅지에 힘 주면서 허리는 편 채로 내려갑니다. 복부에 힘을 잘 주셔야 가능한 동작이죠. Bring us to life. Bring us to life. Bring us to life. I feel stressed and depressed. I feel stuck in a rude way. Oh baby, baby, get on the plane, let's get. So get dressed, pack your bags, feel the holiday mood. You won't believe what we're about to do. 'Cause we're out, California. I long to wrap my arms around you. Wanna love and renew you. Do all the things we used to do. Feel my toes in the sand, let my hair in the wind. 양손은 머리 옆에 두시고요. 한 발은 살짝 벌려서 옆으로 디뎌주세요. 무릎 올려서 크로스 크런치 해준 후에 발을 대각선 뒤로 깊게 보내서 바닥을 터치해주고 돌아옵니다. 코어에 힘을 잘 주시고 안 움직이게 고정된 다리에 무게를 잘 주시고 하셔야 균형이 잘 잡힐 거예요. Never gave me any notice. Baby, I'm salvation. Baby, you have realized that I was nothing, though I should have been everything. A placer of high class, nothing better out there. You took a closer look, and then you understood. You want this ballet? Watch it all go down. Turn the music up loud. I whisper in your mind. I got this feeling. I see it running through my mind. I must be dreaming. I never. 반대쪽 진행할게요. 속도는 천천히 하셔도 좋아요. 하지만 크런치 할 때와 다리를 뒤로 디뎌주실 때 절도 있게 자세를 잡아줍니다. 절도 있게 움직여야 할 때 하나, 둘, 셋, 넷 하고 숫자를 머리로 세면서 하시면 좋은데요. 크런치 할 때 하나, 발 내리고 둘, 뒤로 디디면서 셋, 다리 다시 돌아와서 넷. 이렇게 숫자마다 동작이 고정된 자세가 되어야 한다고 생각하시면서 하시면은 동작이 절도 있게 움직이는 데 도움이 될 거예요. It's your revolution. Show off your flagship. 'Cause we are capable of more things. Stronger together. This is what we're made of. You took a closer look, and then you understood. You want this ballet? Watch it all go down. Turn the music up loud. I whisper in your mind. I got this feeling. I see it running through my mind. 양손은 머리 옆에 두시고요. 다리를 넉넉하게 벌려주시고 와이드 스쿼트 내려갑니다. 올라옴과 동시에 무릎을 바깥쪽으로 올려주면서 옆구리를 크런치 해주세요. 무릎과 골반이 동시에 접히면서 내려가도록 하고요. 코어와 허벅지, 엉덩이가 단단하게 잡힌 채로 진행해주도록 합니다. Why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy. You taught me that. I let you in, now you want out, now you want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand. Was it all worth it? You played me good just for a rush, just for a rush. So now I wrote a song about us with tears running down my face. Now I wrote. 무릎 높이 올리면서 줄넘기 할게요. 제자리에서 무릎만 올려주면서 하셔도 좋고요. 체력이 되시면은 저처럼 발끝으로 뛰면서 해주셔도 좋습니다. 뛰면서 할 때는 머리로 하나 둘 박자를 세면서 해주시면은 속도가 느려지는 게 방지가 될 거예요. 운동하시면서 힘이 빠질 때마다 내게 도움이 되는 방법을 찾아가면서 운동하는 게 좋아요. You left behind, you left behind. Can someone help me to find love again? 'Cause all I want is to be loved, is to be loved. Can someone free me from all my doubts? Feels like a prison, I want out, now I want out. I don't understand why you hurt me. I don't understand why you wanna let me down. Can't understand.
옆으로 셔플해서 두 걸음 사뿐하게 가시고요. 사이드 런지 하듯이 내려가서 바닥을 손으로 짚어줍니다. 다리는 되도록 넓게 벌려주시고요. 바닥에 손 짚을 때 펴고 있는 다리 안쪽이 쭉 늘어날 정도로 깊게 내려가 보세요. 허리가 말리지 않도록 배에 힘 잘 주고 진행합니다. In the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, cause you got stuck in my mind. Stuck in my mind, stuck in my mind. I thought I'd give it a go and I started talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms and you asked what we should do. What should we do? What should we do? I said you can do what you want to with me. Yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. I wanna hold ya. 마지막 동작입니다. 발끝으로 서시면서 손을 위로 쭉 뻗어주시고 팔 내리면서 엉덩이를 뒤로 쭉 보내며 손을 뒤로 뻗어줍니다. 배에 힘이 잘 들어가서 균형 잡기가 쉬우신 분들은 속도를 조금 빠르게 진행해주세요. And then we stopped for a while and you said you wanna kiss me. I remember thinking, is this really happening? Happening. I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Just kissing under streetlights on our way back home. Our way back home, our way back home. I said you can do what you want to with me. Yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya. Baby, I'm falling for ya. I wanna hold ya. Baby, I'm falling for ya. Falling for you. Those red lips, blue eyes, black skinny jeans, and every room you walk into. 이제 보너스 라운드 딱 하나 남았습니다. 오늘은 크로스 크런치 할게요. 아직 힘이 남아있으신 분들은 함께 해주세요. 그리고 몇 초 있는지 기록합니다. 자, 시작할게요. Careful, don't pull the cord on me. No time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regrets, restricted access. I'm just a flight to get up in ya. We love discharging. Not gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating. I'm shining in my prime. Start rolling over 'cause you can't take my crown. I'll always be 10 feet off the ground. My crown. I'll always be 10 feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown. Can't take my crown. Rewind my circuits, but you don't get that courage 'cause you can handle my game. No, my drive's a puzzle. I got you so bumfuzzled 'cause you can fall into my pain. No time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regrets, restricted access. I'm just a flight to get up in ya. We love discharging. Not gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating. I'm shining in my prime. Start rolling over 'cause you can't take my crown. I'll always be 10 feet off the ground. My crown. I'll always be 10 feet off the ground. Can't take my crown. You're always setting the scene. 오늘도 참 잘하셨어요. 이제 쉬운 것만 남았죠? 물 드시고 오세요. 쿨다운 들어갑니다. Oh yeah, this could all be over. We're not okay. Shattered glass, 자리에 등을 대고 누워줍니다. tears of rage. Waiting for the rain to stop.
무릎 위에 반대다리를 올리시고요. 가슴 쪽으로 깊게 당겨주세요. Why'd you do me that way? We should know that we won't be any better. Can't you see that we are drifting apart? I am through trying to hold us together. I just wanted to. 잠시 풀었다가 다시 지그시 당겨줍니다. 이번에는 반대다리 당겨줄게요. 허벅지가 시원하게 풀리는 느낌이 들 때까지 지긋하게 당겨줍니다. To figure silhouettes. Is this over? Is this over? Is this over? Can this be over now? Is this over? Is this over? Is this over? Can this be over now? 이번에는 손으로 무릎을 잡아서 반대쪽으로 넘겨서 바닥에 닿게 해줍니다. Take it anymore. I don't want to remember. Just wanna let it all go. 반대쪽도 똑같이 시원하게 당겨줄게요. When I won't feel no pain, you will have to let me go, so I can be myself again. We should know that we won't be any better now. Can't you see that we are drifting up? 이번에는 두 손으로 무릎을 감싸 안고 꽉 안아주세요. 등이 시원해집니다. I just want it to stop, want it to stop. 살짝 풀었다가 한 번 더 가슴으로 당겨줄게요. Smoke spirals off your cigarette. 팔과 다리를 쭉 뻗어서 만세하듯이 기지개 켜듯이 쭉 뻗어줍니다. Is this over? 엎드려주세요. 발을 몸쪽으로 당겨줄게요. 골반은 바닥에 잘 붙어있게 유지해주세요. Now, is this over? Is this over? Can this be over now? Say, is this over? Hey, say, is this over? 이번에는 다리를 들어 발끝을 반대편으로 넘겨봅니다. This be over now? Is this over? Is this over? 이번에는 반대발을 엉덩이 쪽으로 서서히 당겨줄게요. 발끝을 넘겨줄게요. 어깨 부분과 가슴 부분까지 시원하게 열립니다. Let me go for one day. Let me lose my 바닥에 손 짚으시고요. 바닥을 쭉 밀면서 상체를 천천히 올려줍니다. trying to pretend that I'm not living just a lie. Broken heart and shattered lies. 서서히 내렸다가 다시 쭉 밀어줄게요. Let me lose myself. Oh, I knew how this would end. Oh, I knew 한 번 더 해줄게요. that it would die. That we would come to this. That we would say goodbye. 이번에는 엉덩이를 발 쪽으로 쭉 내려서 앉아줍니다. Me see it. Someone help me free this feeling. 몸을 일으켰다가 다시 깊게 뒤로 앉아줍니다. Someone help me free this feeling. Don't wanna think about the past. I'm crying out behind a mask. 바닥 짚으시고요. 엉덩이 들어서 다운워드 독 자세로 연결해주세요. Please get out 발 뒤꿈치를 바닥에 닿게 해주면서 다리를 늘려줍니다. outside. Let me go for one day. Let me lose myself. Oh, I knew. 무릎은 벌리시고요. 발은 모아준 상태로 손을 앞으로 짚으시고요. 골반을 열어줄게요. 허리는 편채로 앉아줍니다. 골반 안쪽까지 시원하게 늘어나게 조금씩 움직여봅니다. 상체를 앞으로 숙여볼게요. 엉덩이를 뒤로 살짝 밀었다가 앞으로 당겼다가 하면서 늘려보세요. Someone help me free this feeling. 이번에는 바닥에 머리가 닿을 정도로 숙여볼게요. Someone help me see
이제 자리에 앉아주세요. Someone help me free this feeling. 목을 풀어줄게요. 옆으로 한 번씩 목을 툭 떨어뜨려 주시고요. 이번에는 크게 원을 그리며 머리를 돌려줍니다. Someone now. 반대편으로도 돌려줄게요. Oh. 다리 한쪽만 펴주세요. 무릎 굽힌 쪽으로 먼저 몸을 앞으로 기울여 봅니다. Help me free this feeling. 앞으로 살짝 상체를 숙여주세요. Oh yeah. This could all be over. We're not okay. Shattered glass everywhere. 이번에는 반대로 뻗은 다리 쪽으로 상체를 숙여줍니다. Waiting for the rain to stop and take my pain away. 이번에는 반대쪽 다리 펴줄게요. Why'd you do me that way? We should know that we won't be any better. Can't you see that we are drifting apart? 상체를 굽힌 다리 쪽으로 숙이면서 팔을 쭉 뻗어줍니다. Hold us together. I just want it to stop. Want it to stop. Aha, smoke spirals off your cigarette. Aha, door slam to figures. 이번에는 편쪽 다리로 상체를 숙여주세요. 천천히 내려가는 만큼만 기대줍니다. Is this over? Can this be over now? 바로 하시고요. 옆구리 늘려줄게요. Is this over? Is this over? Can this be over now? Baby, I 반대쪽도 시원하게 손이 벽에 닿는다는 느낌으로 쭉 뻗어줍니다. want to remember. Just wanna let it all go. 이번에는 상체를 뒤로 기대시고요. 뒤로 바닥에 손을 짚어주세요. 머리는 툭 떨어뜨려줍니다. Let me go so I can be myself again. We should know that we won't be any better. 바로 앉아주시고요. 깍지 낀 손을 머리 위로 쭉 뻗어주세요. 손 한번 푸시고요. 다시 한번 깍지 낀 손을 기지개 켜듯이 위로 쭉 뻗어줍니다. Want it to stop. Want it to stop. Wanna be free of this heart. 수고하셨습니다. 그 어렵고 하기 싫다는 운동을 100일 동안이나 해내신 여러분들 정말 잘하셨고요. 정말 축하드립니다. 성공은 할수록 성공하는 방법을 더 많이 알게 된다고들 해요. 이 한 번의 성공이 여러분들에게 더 많은 성공의 디딤돌이 돼주기를 진심으로 바랄게요. 나이 들어가는 걸 멈출 수는 없죠. 하지만 우리는 내적으로든 어떤 방향으로든 점점 시간이 갈수록 성숙해 갑니다. 원숙함과 지혜가 내 안에서 성장하게 되고요. 거기다가 체력과 건강만 받쳐준다면은 우리는 못할 게 없고요. 나이 들어가는 건 정말 멋진 일이 되는 겁니다. 저는 46이고요. 앞으로 흰머리도 생기고 주름도 생겨날 거지만은 앞으로 운동을 계속 해나갈 거기 때문에 나이 들이게 두렵지가 않아요. 제가 앞으로도 쭉 주름진 얼굴로도 운동 열심히 하고요. 축하도 해드리고 쌍따봉도 많이 날려드릴게요. 외모를 바꾸기보다는 생각을 바꾸면 행복에 더 한 걸음 가까워진다는 거 잊지 마시고 앞으로도 쭉 꾸준히 운동해 나가시길 바랄게요. 마지막 날이라 말이 길어졌는데요. 여러분들 오늘이 작별이 아닙니다. 우리는 운동으로 앞으로 계속 만날 거예요. 여러분들 너무너무 감사했어요. 그럼 안녕. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. 아래로 꾹 눌러주세요. 계속 방구가 나오려고 그래 지금 이 자세. 아니 나도 이게 자세가 이상해서 잠깐 아니 나올 땐 날도 계속 너무 웃겨서 못하겠어 잠깐만. 아 진짜 미안 다시 할게 여기서부터. 아 미치겠네 진짜. 아니 무슨 망가진 거 미치겠네 진짜. 알았어 다시 할게. 응.
자기야.